ahu ani. Lumobi ma ahu anak na beot, las roha. Asa hutompa hami damang dohot angka rombonganna, apala tingki on. Baen ma gondang somba, songon i ma sahat ni hata i pargonsi nami, mauliate. Jadi mauliate ma, jadi na rohangku, molo bagi di situasiona, ingkon na mata pastor do ison. Ba i ma da tutu di hamuna ala ni pusu ni bulan on. Ate amang Sinurat, ingkon mambaen laporan keuangan hami sore on. Ingkon asa tu keuskupan, ba tung na marsijoloan i annon hami, hita sian bagas on, sian huta on, torus tong hamu ma angka. Jadi, saudara Erik, molo libur dope dison, tetap singgah di komunitas. Songon i do suster ate. Suster nami, na mungkin pe Karasumba isi manindo, na mandok hamu tu jabu. Nang sai ison pe hamu ingan-ingani hamu na da. Alana molo sai pesta ni halak Batak, maretong do sore, do borngin. Unang annon gabe dohot suster tipa. Jadi maksud suster nami, tong hamu na ro hu jabu, hami pe las roha nami, ahu pe ndang husangka. Memang lupa ahu nangkiningan mangundang susterta dohot bruder. Sorry, memang kehidupan. Alai tu taon na laho ro, piga-piga taon nai, pasti do taundang i, hita pe sisada ulaon. Nang angka keluarga pe, songon i ma bereng hamu ma hami on, torop do hami, na mabiar do hami nangkin ala lugo ni ari. Hurang indahan, ndang hutongi sude angka donganku. Pastor Theodorus pe ndang ro, Pastor Palet pe, ala on ma antar gogo mangan sian ahu saotik. Partalipi pe ndang ro, adong hea dope frater disi. Ala ni angka na huboan on, ndang pola gogo mangan on. Di atas, di bawah standar do parmanganan sudena. Songon i ma nang di on do sian angka angka. I ma da, molo paimaon muna mamasumasu si Yuri on haduan, tong dope nini, ahu pe boi do mamasumasu da. Asa tor songon na malas ah, godang diakon on, boi do. Nang di angka namboruna, las ma rohamu. Molo ahu na gabe pastor on, na paling ma na lomo rohana mamereng ahu jadi pastor angka na gelleng-gelleng i do. Sai lomo rohana molo manjou iba ompung, ompung ninna. Jadi hamu pe songon i da. Molo angka na matua sogo do rohana bereng hita alana. Nga tong ibereng hita matua kan. Songon on ma tabona hita na marhahamaranggi di bagasan Kristus nang angka naposo pe bereng hamu ma. Songon on ma tabona di Samosir on. Molo naeng pesta kolkekal, Holan pestana roham tu Samosir on, asa baen hami gondang bolon. Songon i ma di hamuna pargonsi nami. Ala on ma pangujungi tortor nami dison. Baen ma amang gondang sitio-tio i, las ma duma tu gondang asa tortor.